xo guret bao? Hewnê xo guret, nêguret? Ha. Hona hawrê xo nîyo ha. Ha. Uf, ez ewro hende mende ya. Herê kewte ya. Rind kerda, rind kerda. Ma to rê telefon nêkerd. Qe pers meke ya, wele ya. Qusur mede, mevîne ya. Nê, nê, Heq qusur meder. De hadi selamê xo ci de, selamê xo ci de, hadi. Ya doxmayê delal, roja şima, vajime, demê şima, mabênê şima xêr bo ma vajime, ez ewro tayê herê kewta, qusur de nîyamederê. Canê to wese bo, canê to wese bo, bao. Ama ez xo dana afkerdene, şima meraq mekerê. Sonerê ma ef kerê, ma kî ef kerê, weşîye de vê, rindî de vê, de haydî şêrîme hetê Gerger ser. Üst üste dizildi, sıralandı. Gel gel zalim, gel gel hain, gel gel gülüm gel. Wakila Bahar, ma vajime çand serrî ya? 21. Raşt vana ya ma xapnena? Nê, nê, yo, 21. Çand serrî zewejîya? 5. Epo! Ya şimdi yani sağlık için yani sabun rind o. Sabun rind o, qey? Yani sabun mesela rojde mesela peyxamberan rê sabun kena kullanmış. He. No şampiyon o bade vet. He. Şampiyon zek purî rê mesela zirar. Şampiyon nîyo, şampuan o. Şampuan, he, şampuan. Ya doxmayê delalî, ma onca suka Adıyaman derîme, dewûnê Gerger derîme, kamcî dewe derîme, ez kî nêzan, sima rê hên vajî, zonen kamcî dewe derîme. Bizêk nîyaderê, sima kî vînenê, bijêk virara mi der a. Dayikê lê ma der a, roja to xêr bo, bereketlî bo. Se kena, weş a? Dînc a wela, ti se kena? Dînc a, Allah razî bo, weşîya ganê sima wazeme. Selamî ke. Kamî rê selam kena? Qehemezî ya ser gizarê ma cayê, çi wan? Her gu jû cayê der o. Şîyê kotî? İstanbul de estê. İstanbul de jî estê? Birayê min ê, bira cinî min. Bê na het, bê na het. Mîkrofon bije, qesey bike. Ha. Birayê to Estemol der ê, zöv? Estê. Bira cinî min, qewnî hemey zî estê. Ha. Zewica. Zewicîyê uca? Zewcinayey, di teney zewcinayey, bêkarî estê. Bêkarî jî estê. Estê, cinî cê tîya. Se vajîme, tedîne de selam vajîme. Emnar selam kena, se kere ma zî. Bijêkê sima? Ney ma. Namê naye esta çin a? La, çi zan, hûnê güzel. Name pa nêna? Qeçî hûnê xo rê name nanê pa, nêzan. Qeçî name nanê pa? Çi name nanê pa? Ma, çi van? Hı? Nêzana? Çira nêzana? La, vinî ya, kena xo vîr ya, se kera. Kena xo vîr ra. Jêde ke bî, jêde ke bî, însan keno xo vîr ra, heya? La, la, mexlî estê. Namê to çik a, namê to çik a? Namê mi Zilfîye. Zilfîya? Qeçê tu yê? Qeçekê mi estê, panc keynekî, hîrê lazekî, îsto zew cezaevî der o. Jû cezaevî der o. Zew zî bizan beno. He, jû jî biza beno. Lazeko cezaevî de. Çand serrî yo cezaevî der o? Îşte hewt meng, na menga de ses ya, ses mengî. Çiqa mendo ceza ci? La çi vana, winî. La winî ki mendo geyra, winî xo îşte, îşte çi vana. Xebera to çin a ya? Xebera mi. Kot cezaevî der o? Oy tax min de yo. Kot? La. İstanbul yok olsa. Kapalı. Ne la, namê uca kotî yo, o kos. İstanbul der o ya. Ci rê selam vajîme. Heq, Heq, Homay, Allay bixelesno. Ey boka Allah aqil ci do, se kera. Aqil ci do. Allay aqil fam ci do ke bixeleşîyo, bêro etîya dewa xo. Çand serr der o lazê to? Lacê mi bîyo 19 serran, pertekê ci îşte eskerî. 19 serrî der o. Meberve, meberve. Ceza xo înşallah senik menda. Înşallah, înşallah xeleşîno, yeno leyê to. Çi zan, ama yeno nîyo. Meberve, meberve. Meberve, gunek o. Tede azevî yê domanê to? Qeçê to tede azevî yê? Qeçê bê azeb a, zû keyneka mi tenya bîya veyve. A bîya veyve. Kot kerda veyve? La azî ma bêr tîya gaxinda kote qezay no kose. Bêrde azî di qeçkana sarên wa tîya. Mêrda zî salmeyo. Se kera, bê mixlî zî çinî. Wellay mixla la kerdo bîsî. Nîne pê çinay kena weyîye? He. Nîne pê çinay kena weyîye? Simer dana ci, vas dana ci? Simer zî dame, vas zî dame ci. Vas zî danê ci. Zimistanî çi danê ci? Simer zî danê ci. Wey, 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 pepo, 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 pantolê mi şî. Pantolê mi werd qedena. Simer no, simer sûr dame ci. Biray, miray, way, may, uza ra sono veng danê mi Çiğdem. Tamam, Çiğdemê yena. Ez to rê weşîye wazen, rindîye wazen. Allay sima juvîn resno, ewladê to acîye kederê dest to medero. Tamam? Hadi ci rê selam vaze. Hadi. Selam kena. Selam ke, lew pirane. Hadi lew nana pa. Ha, lew nana pa. Ez kî lew nana to ra. Hadi bimane weşîye de. Muxtarê mi, xêr ama ti ma vajî. Şima zî xeyr amey birayê mi. Meyman olarak xeyr amey birayê mi. Serê şima ser. Allah şima razî bo. Ma siftê to nas bikerîme, xo bide nas kerdene. Wela ez Mustafa Kılıç yanî. Mustafa Kılıç. Evet. Muxtarê na dewa. Muxtarê na dewa, evet birayê mi. Ma vajîme nameyê na dewe kî bidime nas kerdene. Newe, namey newe, Türkçe namey ci Konacık köyü ya. Konacık. Evet, ama eski Dimil yanî Zazay minê ma Bîbola yanî. Bîbol. Bîbol yanî. Bîbol. Peki manayê xo esto? Bîbol beglik bîyo tiya yanî birayê mi. Tiya beglik bîyo yanî. Tiya mesela diyelim, yanî no çewre tiya Elazığ, Malatya komple yanî tiya beglik bîyo yanî. Sancaxî bîya. Ha, sancaxî bîya tabî yanî mazbatey ci bîyo destî birayê mi. Yanî wextê Osmanlî de. O aynı Osmanlı devleti de mesela nîna mazbatey ci bi tiya, hatta nîna wexto şîye xas arêdayê, xas mesela diyelim newe vergî yo, wexto xas yanî. Heya. Mesela Elazığ bütün bölge bağlı tiyay bîyo yanî. Bağlı tiyay bîyo yanî. Zaten peynîya ma de asena yanî dew kana, dewa kana yanî. Ya dew mesela tiyay yanî zeki verî arazî kesî min nêbi birayê mi. Wexto mesela diyelim eski dönemde wexto işte tiya mesela kürk ameyî, axlarandê ma rê kürk ameyî. Dayê xo ra tiya bölgede xas arêda, yanî tiya werdî îdare kerdî. Newe şartî değiş bî birayê mi, sıkıntı bi bol newe yanî. Yanî yoksa ya o sıkıntı newe yanî sosyal yanî tiya daha memleket gelişmiş bi, genç pêro şu qurbet peyde nîyame. Genelde millet pêro taşınmış bî birayê mi. Dewê ma bî xirabe yanî. Mesela na dewe 100 keye bi, newe yanî 20 keye mendo yanî. 100 keye ra ya 20 keye mendo yanî. Bütün mesela bağlı ma panc mezrayê ma bî. Mesela ê mezrayê ma dayî newe bî xirabe yanî. Hurgî mezra de panc keyî, 10 keyî mendî yanî. Ma vajîme yanî geçim zor o tiya. Ya geçim zî zor o yanî, geçim hem zor o birayê mi, hem zî nê gencek şinê qurbet, uca yaşantî uca daha ci rê basit yeno, daha kolay yeno, daha sosyal yeno, daha keso pey de nîno yanî. Peki muxtarım, ti çand serr o muxtar? Vallahi ez yanî tam olarak 27 serr o yanî. 27 serr o, evet, 27 serr o etiya de muxtar a yanî. Ya de xo ma delal şima zî bi goşanê xo heşnay, 27 serr o. Evet. Keko Mustafa muxtar o na dew de. Yanî ez vajî to rekorê Tirkîya şeknayo. Ma şikit yanî, Allah millet ra razî bo, dewijan ra razî bo, memleket ra razî bo. Yalnız nê 27 serra mîyan de daha mi umir de xo de zew vatandaşî ra zu qat ma talep nêkerda yanî. Talep nêkerda. Hayır, mesela ma mesela diyelim şimi evlenmî virazeme, şimi Gerger mesela gerekirse heqê rayê de xo zî ma xo tunik ra dame. Ê cînan zî ma xo dame yanî. Ay ra mesela xizmet zî ma şimi geyremi yanî, işte mesela nê ez ki 84 de ameya na dewi Adna ra, tiya ray çinê bî birayê mi. Ray çinê. Yanî bütün müdahaleyê ma, ma ar işte elektrik etiya, yanî wexto ceyran etiyay. Yanî ma mesela tiya camî, bütün yanî okul, yanî böyle wextê ma de virazî, evet, wextê ma de virazî. Xizmet ra peta xeylê xizmet kerda. Evet, xizmetê ma bî yanî, xizmetê to qebul kero ma vajîme. Peki, no mîyonê 27 serr de rakîbê to qe vejîya? Vecîyay. Vecîyay. Yanî vecîyay, baya vecîyay de ama işte şimdi yanî tercih milleti daha önemli. Nasip nêbi, evet, birayê mi. Ma vajîme, demek ki milletê dewe, şarê dewe to ra weş o. Weş o, evet. 27 serr o reyê xo dê to. Allah, biz ma millet ra razî mi, ê zî ma ra razî. Allah her kes ra razî bo birayê mi. Şima ser. Mesajê to esto, bo a kamera mesajê to? Ya mesajê ma yanî Allah dewlet razî bo, rind o yanî. İnşallah no daha rind bo do yanî. Hükümet buna devam kero daha doğru bo. Yanî umudê ma esto, no barış hemîne esto. Ma Türkiye yanî ma qayîlî barış o rind bibo yanî. İnşallah. Yanî eynî bibo. Zon bir mesela çevrey ma tebera, embazî estê, dostî, ailey ma esto, her kesî sevmiş kem, her kesî saygî ma esto, selamê ma estê birayê mi. Ez zaf zaf teşekkür kena. Ez teşekkür kena birayê mi. Çok teşekkür kena birayê mi. Şima amey awarey bî, meymanê ma bî birayê mi. Şima ser, weş û war be. Qewetê mi birayê mi, bereketli bo. Xêr mendine. Ma ve xêr dî. Bê war, bê war, bê war. Kerem ke, kerem ke, kerem ke. Se kena birayê mi, wes a? Allah to ra razî bo, ti se kenê? Weşîya to, weşîya ganê sima, ma rind îme. Sima ke rind î, ma jî rind îme. Vake çerçî amo tika. Amo çi roseno, çi roseno no çerçî? Wala îhtîyacê dew îşte erzaq, zerzewat bo, îşte meyve bo, heme çî zî esto. Nika dewe de meyve çin a ke sima meyve anê bao? Meyve çin ya, meyve newe çin ya. Newe çin a ya. Henarî estê, zewna to a çin o. Say estê, henarî estê. Henarî, ya, o bol genellikle henarî. Namê to yo xêr? Nameyê mi Necmettin o. Necmettin. Ti kam a, ti jî xêr ama? Erol. Erol. Erol, ti se kena birayê mi? Rind a lazê mi? Ez jî rind o, weşîya ganê to. Ti çand ser der a, Erol? Ez 15. 15 ser der a. Allah amro xêr, mirado xêr to do. Ma rind vejîme, ti yakışıklı ya yaw. Ti şina mekteb nêşina? Bê etya, bê etya, bê etya. Ti şina mekteb nêşina? Şina. Şina çandine? Heşt. Heşt. Ma ewro, ha, ewro ti nêşîya mekteb. Şina kotî? Şina kotî? Tîlo. Ti kot ra wa, kamcî dewe ra wa? Sentora. Sentora wa. Çikê to yo? Sento, sento. No çikê to yo? Lacê min o. Lacê to yo. Allah ci rê sitar bo. Allah şima cêra nêkero. Jûkek o? Nê, hîrê tene yê lewto destane. Hîrê tene? Di lacê, jew keyna. Jew jî keyna wa. Keyna to Nazlî ya. Doğru. Nazlî ya, ya. Vake ke, xeverê mi ra ame, vake ke vengê Erolî zaf weş o. Ez gegane nîya ken, nîyadoxê ma yê delalî, belka jîyê yan ew keno. Ha, de haydi. Jû deyrê ma rê vaze. Başlayayım mı? Başlayayım mı? De haydi, çewan bijî xo dest. Hadi başla ke, Erol'im. Bağlandı yolların, kaldı çaresiz ay. Gayrı dünya bana karalandı, gel gel. Derindi dertlerin arttı amansız ay. Üst üste dizildi, sıralandı. Gel gel zalim, gel gel hain, gel gel gülüm gel. Sevip ayrılmada ne buldun fayda oy. Azrail göğsümde canım hay hay da oy. Mezarımın başı karalandı. Gel gel zalim, gel gel hain, gel gel gülüm gel. Yüreğimin başı yaralandı. Gel gel zalim, gel gel hain, gel gel gülüm gel. Allah to ave vengê to nêkero, ez lew lajê xo ra nê. Aferin to. O jî lew destê mi ra no. Oy! Heq bike, Allah şadê min o ke ez destê xo kêş nêdêne ama mi destê xo dê Erol. Allah ci rê sitar bo. Bravo delal. Vatena sima mi rê esta çin a. Sima ez vajê şinê dewa de bîne. Rae sima akerdîye vo, bereket, bereketli vo. Allah to ra razî bo, sağ olasın. Ya soranê ma genellikle nê ray ma ya. Rae sima, raştî ki çetinê rae sima ma jî dî, eve çimunê xo ma dî. Înşallah virajîno. Se bikerîme? Allah şima ra razî bo. To jî razî bo. Görüntülemiş kenê, bol çîyê do rind o. Allah şima ra razî bo. Îşte nê rayanê ma zî wina virazê, soranê ma yê bol raya. Înşallah linga ma xêr yena. Bimanê weşîye de birayê Necmettin. Erol, xatirê to birayê. Hadi rind qaytê xo ke. Ez ha şino koy Nêribî, tor dekeno. Nîyadoxê ma delal, nika leyê ma de veyva keye esta, virana daye de kî derguşa daye esta, ma tayê aye de qal keme. Wakilê, namê xo vaje. Saliha. Wakila Saliha, derguşa to mîkrofon dî tersena ez vajî. E, tersena. Namê ay çik o? Fatma Nur. Fatma Nur. Allah to rê verdo, keder ci medero. Ti çand serr o na keyî der a? Ez 9 serrî yo. 9 serrî yo. Pekî ez wazen pers bikerî, veyvetin senîn a? Yanî weş o, îdare keno. Weş o, îdare keno. Yanî ma vajîme, keyê xo de, yanî lê ma û pîyê xo de dahîna rehet bîya, yan nika keyo ke ti ama, bîya veyve dahîna rehet o? Eynî yo. Eynî yo? E, eynî yo. Yanî mesela çira eynî yo? Yanî eynî yo, karê ci eynî yo. Kar eynî yo? Eynî yo. Nîyo? Axayê to kot ro? Îstanbul de yo. Îstanbul der o? E. Se keno uca? Gurweyeno. Gurîyeno? Qey tîya ma vajîme gurîye çin yo? Tîya? He. Tîya çin yo. Gurîye esto, tîya pere çin o. E, tîya pere çin o. Ha, gurîye tîya ma vajîme bê pere yo, nîyo? E, tîya bê pere yo. Pekî çand serr o uca ro? 3 serrî yo. 3 serrî yo. E. Yeno şono? E. He? E, yeno. Çi wext yeno, çi wext şino? Di mengî ra fine yeno. Ha, mîyonê di meng de yeno? E. Çiqa maneno? Yeno, wina mengê maneno şino. Mengê maneno şino. E. Pekî o wexto ke o ame, uca qaytê dukan kam keno? Uca ortaxê. Ortaxê ci esto. He, ortax o. He. Pekî namê axayê to çiç o? Salih. Salih o. He. Maşallah, çi qeydo weş. Salih û Saliha. He. Nîyo? He. Pekî, ma vajîme kek Salih rê tîya ra se vana, çi vana? Silam kena. Tek silam kena? He. Yanî nêvana Salih mi birîya ti kerda. Salih mevinde rew bê. Nê. He? Pekî çima ser, selam to çimanê ma ser, sarê ma ser. Destê xo kî hejnena Salih rê? He? Nêhejnena? Nê. Pekî, tamam. Ez hejnî, keko Salih to rê zaf zaf silam erşeveme, dewda to ra, leyê xanima to ra. Hînî yo? Teşekkür kena ez zî kî. Allah kar gurê şima raşt bero, mîyonê şima tim weş bikero. Ez ha şono hetê suki, tor erneno fiston suri, fiston suri min dest ra kot, hey wexta. Bira Cuma. Vac way. Roja xêr biwajî to rê. Înşallah weş a, rind a. Allah û pêxember to ra razî bo. Ma rind îme, rehet îme. Halê to senîn o? Şima xeyr ameyê. Xêr mendîme. Çimandê ma ser ameyê. Sare û çimê sima weş be. Ma zaf rind îme. Ewro dayîna dayîna rind îme. Hen vajîme ma sima ra bol has kerd bira Cuma. Ez wazen to ra naye pers kerî. Pers ki vac. Ez dewa sima ser o wazen qesey bikerîne. Adet tora sima. Îşte senê çina kenê pay, pê çinay îdare kenê. Ey ser o ez wazen ti ma rê çîyê qesey bikerê. Mîkrofon bijê birayem. Waya mi dewa ma, kalikandê ma ra ma rê menda. Wetanê ma, ma rê bol rind o. Bol weş o, ma memnun îme. Allahî rê şukur. Şima sere û çimandê ma ser gam gam ameyê. Sima jî, sima jî. Ey ma rind îme, memnun îme. Zew ulaşimê ma tay tenekê zor o. Yanî nêweşêdê ma beno, ulaşimê ma dûr o. Zewmbî îhtîyacekê ma çin o, hewl o. Allahî rê şukur, ma îdare kem yanî. Karenê, danê are, her çîyê xo dewe ra sima temîn kenên ve tevdîrîya xo dikara vînenê sima. Ma çîfçîyê kem îşte tîya de, a. Heme çî gelirê ma yeno yanî, çîfçîyê kem. Şikir Allahî. Tabî qirsal melmeket o, hend zî beno. Yanî kes sıkıntı anceno tene, ê normal o. Ê rind o, Allahî rê şukur. Hetê şima çi esto? Ma de jî rindî ya, weşî ya. Bira Cuma, çitur to ra pers bike, veyve etîyay çitur benê, îşte çina çitur kenê pay, cinî, keyney, virênde çitur kerdêne pay, nika na dem de na çitur kenê pay? Tîya şinî keyneki wazenê wa. Nişanê ci kenê pay, yüzük îşte, çi zana, helqa ma va ma. Helqa. He, yüzük Tirkîya yo. Heya. Nişanê xo ronenê, altun kenê pay, Cumhuriyet altunî. Heya. Ew ya tepeya şinê îşte qalin birnenê. Qalin jî birnenê? Ma heti qalin esto. Qalin esto, vêşî nîyo, bo kes heqê keyner nêweno. Yalnız adetê ma esto. Qalin birnenê. Îşte 5 mîlerî, 4 mîlerî. No adet sono weşê sima bira Cuma? No weş o, vinde to rê anlatmış kera ez bîra uca. Vaze bira delal. Yanî ewro ez 5 mîler ya keyner de xo rê cêna se, bise payne kena aya. No sade, ana şitîyo, eynî qalin gena leko ma ke nêweno. Yanî kes nêweno, şerefê xo nêkeno. Îşte ci rê çamaşır makinesi yo, gücüne göre. O ki durumê pêrdê ci weş ê, badê ci. Eya. Xo rê mekîna cêno, mesela buzdolabî zî keyner de xo rê cêno, yatax cêno. Heme çî. Çek û çol îhtiyacê ci keno tamam. Tabî zey şuka ma nêşem zey zengîna. Hendê xo. Angorê xo. Gujdê xo gore. Angorê xo, heya birayê mi. Ey da va, verî ma qatirana veyve kerdê, herana. Veyvek naya herî se, qatirî se. Ey neka erebey merebey vecaya, wina tûrê erzenê û yenê dew. Tûr erzenê yenê dewe. Tamam, veyve qedî şî. Qedîya şêma no. Zewmbî zî nêzana, vacî vatena xo. Wes û war ve, bira Cuma. Allah şerefê sima var kero. Ma ewro sima rê bîme meyman, etîyar mendê. Çimandê ma ser û çimê to weş de. Persê ma zî bikerê, şima gam gam seredê ma ser ameyê. Hurêndîya sima jî, sarê ma ser o birawo delal. De haydê, selam vaze, kerem ke. O ki ma seyr keno, nê programî seyr keno, bütün Bîbolicî olarak Türkiye halkı rê, o ki ma izlemiş keno, seyr keno, hemina rê selamî vana, Allah û pêxember hemini ra razî bo. Çiman de mi ser, sarê mi ser. Sima rê jî, ma rê şeref bî. Ma rê şeref bî birayê. Hadi, xatirê to. Dismenê to belî yo, hevalê to belî yo, dismenê to belî yo. Wakilê. Ez van wakilê qe veng bile nêvejîno. Kam ra van? Ti ra van, he, ti ra van. Se vaca. Xêr ama. Xeyr mîyan bî, şima se kenî? Allah razî bo, weşîyê to, ti weş bî, ma vajîme, no keyê kam o ma tê derîme? No key vistewrandê min o, ma zî tewr. Keyê vistewranê tu yo, ma vajîme. Ti na key der a yan binê nê key der a? Pê têmîyan de. Têmîyan der ê. Nika ma heştayme ke ti vistewrê xo de qisey nêkena. Çira qisey nêkena? Ey saygı ra yo, an nêvanê qisey bikerê tey, winî adet o. Saygı ra o. Adet o. Adetê tîya o? Yanî heme ca eynî yo. Heme ca, heya, raşt o. Yanî verênan ma vajîme adet tim nîyanên bî. Hama ê ke şeheran de, sukan de qe no adet raver nêbenê yanî. Devam nêkenê. Ha, nêkeno qayî. Ti se vînena pekî? Yanî, hanî, çi zana, ma zî tax nêkeme hez. Yanî ti mesela ma vajîme qayîl a ebe no qeyde, yanî ti kamcî qeyde wazena? Yanî ti wazena vistewrê xo de qesî bikerê yan vana ke nê, nîya rind o? Yanî kes qisey bikero keno, hanî herûnde pîyerdê kesî de yo, min o. Qe gurweyê bibo, ti hanî mesela ci rê vanê, qe keye de olayê bena, ti hanî nêşê vacê se daha çetin o min o. Heya, çetin o, hînî yo. Yanî eke qesî bikerê daha hîna rind o. Ê ma pekî ma se bikerîme? Yanî no edet ma se bivîyernîme? Wellay çi zana, se vaca. No edet ez guman ken herhalde 15, 20 serre bînî daha hîna dewam keno yanî şino. Ya rewna yo dewam keno, winî îşte hala dewam keno. Ama vanê ke gereke yanî ê ke veyvtîn kenê, yanî ê ke vistewran xo de qesî nêkenê, ma vajîme dawa pere kenê. Yanî ma vajîme çî, yanî zemîl, hedîye esto yanî. Vanê ke yanî vistewrê ma ma rê hedîye bigîyo, ma qesî keme. Ma rê hedîye nêgeno. Nê, o adet yanî hanî çin yo, nêvanê hedîye bicî îla ma de hes bike. Yanî o nêvano ma de hes bikerê, ma zî tey nêkeme da. Adet ra yo îşte de. Pekî namê to bi xêr? Nameyê mi Bahar. Bahar a. Wakila Bahar ma vajîme çand serrî ya? 21. Çi? 21? E. 21. E. Raşt vana ya ma xapnena? Nê, nê, yo, 21. Çand serrî zewecîya? Panc. Hepo! 15 serrî bîya zewecîya? Yo, 17. Des, panc ser 21, çar, ju serrî, ju serrî kotî erzena kotî? Yo, 17 kewte 17 hema bîya veyv. Ti va ke 5 serrî ez zewecîya, merdî kerdo. Keno des, o wext keno 22. E. Ti 22 serrî ya. Pekî, ma vajîme tayê rew nêbî? Ey, winî bi tiya winî yo, 15, 16 benî vey. Hama ti bi xo hona domanê bîya, qeçî bîya, yanî însan gerek ta heyat tecrube bimuso hona. Ey, kes ma rê nêvanê görücü usulü bi evlilik. He, edetê tiyay ma vajîme yanî, nîno. Peki to no sewetî ser se vana? Yanî no çîyo de raşt o yan xirab o? Yanî, hanî, wina daha da dinyayî bizan, 18 serrî bi bizan, daha hanî olgun bo, daha zana, reşit yaşlı bo, daha zana, hanî mesela evlilik, hewna ma qeçî bîm îşte. Görücü usulüyle, ana baba görüşüyle ma evlenmiş bî. Ya, îşte 22 serrî ya, di tenê kî doman ardê, qeç ardê. He, di tenê. Allah to rê verdo. Namê aye çiç o? Ay Derya. Derya wa, ê nê? Ê nê zî Esat o. Esat o, Derya û Esat çand serrî? Na çar, no jew. Na 4 serrî ya, na jew serrî ya. Allah tey bo ma vajîme, Allah keder medo, kuxa. Peki, mesajê xo vaje, kam rê se vana? Tiya ra hemnan rê, yaxnandê xo rê, ê kî wina ma ancenê hemnan ra Allah razî bo. Teng nêvînê. Ê ki zî çi muradê ci esto, Allah bido. Allah to ra zî razî bo. Allah kar gurîyê to raşt bero. Mîyonê to yo, mabenê to yo, axay to kî tim weş bikero. Înşallah. Dismenê to belî yo, hevalê to belî yo. Dismenê to belî yo, hevalê to belî yo. Koyê ma koyê tu yo, bê wa kilam wa kilam. Koyê ma koyê tu yo. Nîyadoxê ma delal, ma onca zerê jû çeyî derîme, ameyme na çeyî rê bîme meyman, sifte wayîrê çeyî nas bikerîme. Ti kam a? Roja to xêre bo. Allah razî bo. Ez ma kekey Salih Teteran o. Îşte ez cinîya ci ya. Cinîya ci ya. He. Etîya keyê kam yo? Kekey îşte Salih Teteran o. Salih Teteran? He, ma rê vanê key Teteran. Keyê Teteran sima rê vanê. He. Pê namê şima vanê, soyadîyê şima vanê ya? He, soyadî ma îşte ci rê ora vanê key Teteran. Coka hên vanê. He. Namê to yo delal? Namê mi Zarîf a. Zarîf a? He. Zarîf. He. Ama raştî ti jî zaf zarîf a yanî. He. Ya nermoka, xaseka. Allah razî bo. Allah to wa jî razî bo. Allah to wa jî razî bo. Roj çitur derbaz benê? Birayê mi se keno? Gedeyî çiturî yê? Qeçê sima rindî yê? Wellahî pêro rindî yê. Se kam, îşte qeçê ma qurbet de girweyenê. Qurbete de. He. Girweyenê, a jî wanenê. He, ew zewdî ma zî îşte eskerey ra ewro viradên, ewro yen keye. Ewro? He, ewro uca ra viradên. Çimê sima weş bo. Allah razî bo. Yanî çimê sima roşt bo. Allah razî bo. Kot ra yeno? O îşte ewro yeno. Kot eskerîye kerdêne? Namê uca çi bi? Kot? Anî Amasya de keno. Amasya de. Îşte hona meng, 20 roc sîyo, mengêno sîyo. O de bitene îşte bîro. Nika yeno dağıtım ez vajî. Dağıtım keno. Ora tepîya şino kotî? Ewro tepîya şino. Xebera mi esta. Tuncelî. Xebera mi esta, esta, dewijî mi rê va. Şina Tuncelîye. Tuncelîye. Înşallah şino sûke. Înşallah o metrê xeyr bo, ma rê zî xeyr bo. Sima rê jî xeyr bo. Xeyr weşîye şêro. Xeyr weşîye eskerîya ho biqedeno. Eve weşên onca bêro keyê xo. Namê ci çik o? Namê ci Ersîn o. Ersîn. Ersîn nika raye der o? E, o nika ray ra yo. Uy. Çimê to kî raye de pereyên nîyo. Ey, se keno. Kotê ra to vîr, bêrî kerda? Kewno, kewno, ma nê kewno. Kewno. Telefon de qisey kerd to? E, ma ken. Vindeno aken. Keno ya? To rê se vano? Tabanî vano, vano ez rind o, cayê mi weş o. Amasya cawo de weş o. E, vano cayê mi weş de. Amasya ke va, sa yenê aqilê însanî. Sayê ci bol meşhurî yê. E, vano cayê mi weş o tîya de. Înşallah Tuncelîye ra kî has keno. Tuncelî zaf cawo de weş o. Ez naye waya xo rê vacî, ez bi xo Tuncelîye ra wo. O yeno welatê mi. Ersîn, Ersîn amo, xêr amo welatê mi. Hên vajî, înşallah eve weşên eskerîya ho Tuncelî de derbaz beno, yeno keyê xo. Înşallah ma juvîn vîneme. Înşallah sima vînenê pê. Ez roportaj ra tepîya, program ra tepîya, numara sima cêna. Înşallah Ersîn reseno ma, ma Ersîn de kî juvîn vîneme, ey de jî qisey keme. Numara sima cên, linga mi ke gina Dersîm, uza ez son leyê Ersîn, Ersîn vînen. Ez na sozê xo kî dan to. Ti qe meraq meke. Nê, nê, ez nêken. Allah to ra razî. To ra jî razî bo. Zew se vana? Keşê çiyê vana? Se vaca, tawa nêvana. Tawa nêvana. Hên ti kena, hên. Allah sima ra razî bo. To ra jî razî bo. Nika Zarîf xanime hên ti kena, hên ti kena. Çira ti kena? Ewladê ci yeno, lazê ci yeno. Allah razî bo. Ez endî to ra xatirê xo wazen. Ez to, Allah to ra zî razî bo, to rê zî oxir bo. Lew nana to dest ra. Hadi, bimane weşîye de. Herê herê em keyna, Allay kena bê keyma, destê to henne kena, çimê to kelwar kena. Herê herê em keyna, Allay kena bê keyma. Nîyadoxê xo ma delal, na dem de lê ma de keyê Teteroğlu ra Keko Salih lê ma der o. Salih de ya. Salih hînî yo? Mi raşt va hînî yo? Key Salih Teteran. Keyê Salih Teteranî. Heh, tamam, çima ser. Ti xêr ama ma vacime siftê programê ma. Sima zî xêr amê, xêr mîyan de amê. Xêr mîyan de me. Hal kêf rind o? Rind o, şikir Allay rê ma vajime. Ti senîn? Allah razî be, sağ ol. Durumê şima weş o? Rind o, Allay rê şikir ya, rind o, Allah razî be. Keko, ez wazen pers bikerî. Dewda şima de camêrdî zafêrî porê xo, yanî porê xo ebe çinay şuwenê, yanî ebe sabun yan ebe şampuan şuwenê? Wella estê ke de mesela, mina zî şuwenê, mesela sabuna zî. He. Estê ke şampuna zî şuwenê yanî. O yanî keyfê her kesî mesela ayrı yo. Mêre mesela xo sabun sewmiş keno. Estê ke şampun sewmiş keno. Yanî di tenik estê yanî. He, tabii, tabii, tabii. Hem estê ebe şampuan şuwenê, hem estê ebe sabun. Tabii, sabun. Peki, kamcî dahîna rind o? Ya şimdi yani sağlık için yani sabun rind o. Sabun rind o. Qey? He, yani sabun mesela roj de mesela peyxamberan ra sabun kenê kullanmış. He. O şampiyon o bade vet. Şampiyon zek porî rê mesela zirar. Şampiyon nîyo, şampuan o. Şampuan, he, şampuan. He. Porî rê mesela ileride mesela zirar dano. He. Porî rê. Çira dano? Çimkî ma vajîme sabun çîyo de organîk o, orîjînal o. Ama şampuan ma vajîme kîmyasal o. Kîmyasal o, tabii. Nîyo, tede kîmyasal zaf ê. O sebet ra yanî rind nîno. Porî zirar dano, ya, porî zirar dano. Zirar dano. İleride porî rişneno, keno kel mesela. Kelliği göstermiş keno. Heya. İnsan bi kel se kel biraz çirkin gösterir. Raşt o. Peki, keko Salih, ez wazen pers bikerî. Dewda şima de ma vajîme dewijî karê xo zafêr ebe çinayî virazîyenê, ebe qatira, ebe hera, ebe arabaya? Şimdi tiya bol cay ma ray nêşinê. He. Bol cay ma ray nêşinê. Qiyamî yo yanî. Pêro mesela kaşê, kaşê çetinê mesela. Kaşê, ya. Kemerê. Yanî şarî hetê dûzê ma winî dûzê winî nîyo. Ê ma yanî bolê ci her û qatir yayê. Her û qatir yanî. Yanî barê xo anê. Cayê ku ray şiro, zek motor anê. Motor anê. Cayê ku ray nêşina her ya anê, qatir anê. Winî yanî. Ama yanî mi çira pers kerd, dewda şima de erebeyê zaf ê yanî, minibusî falan zaf ê. Erebey çin ê, çin ê. Çin ê? Erebey çin ê. Ma verê keyê şima de ma di minibus dî. Tek di tenê erebey mi estê. E, to estê. Allah bereket kero. Ti ebe minibusa se kenî? Minibusa ez her îşî ma kenê. Ez şinê Adna, şinê Adıyaman. He. Şina Kolik. Yanî welat ra gêrena, xebitîna. Yolcî benê yanî îşte. Yolcî bena ana. Ma yolcî benê. Çi rind. Ez perso peyîn vajî to ra. Nika ti ban viraştê, ban ser, bano bîn viraşto. Yanî di qatê banê to. Betonarmeyê. Banê mi hîrê qatê ya. Hîrê qatê. Allah xêr kero ma vajîme. Ama çî matê mi şî. Yanî kişta ban ra, yanî leyê ban ra, ti nergan nêviraşto, nergan. Edo ay viraza. Edo hona serê tiyay ze qemale şekilî viraza. He. No mi par viraz. He. No mi par viraza, ze ki nîmçeyê vajîme. Serê tiyay edo viraza hona, serê tiyay fina ze qemale şekilî viraza ze yazix olarak. Werwana zî kiştire de viraza. Çimkî nergano texteyîn, texteyîn şano to. A îdare ta, a îdare ta. Ha, îdare, îdare öyle. A, ûrê qandê winî ze îdare ta. Yanî çîyo de zaf xirab o ya, însan çeyî virazo zê qonax bo ama nergano xo mevirazo. Edo ay winî weş viraza, ma nê bana rê mi 50 milyar para xerc kerdo. Xerc kerdo. Allah xêr kero ma vajîme, keder medero. Mesajê to esto ê ki ma ser kenê? Mesaj, kam ra se vana yanî? Ê ki yanî ma seyr kenê mesela akraba olarak. Bir de mesela tera ê ki şîyê Bîbolic olarak. He. Bîbolic olarak. Bîbolic olarak. Ê ki ma seyr kenê hemna rê silamî vana. Çima ser. Ê girdan lew nana desta. Çima ser. Werde lew nana çim ya. Çima ser. Ez zî zaf zaf teşekkür kena. Allah to ra zî razî bo. Allah şerefê to var kero. Ti zî biyar ameyetî, Allah peyxamber to ra razî bo. Çima ser, weş war be. Ma sewirmiş bîme. Ma jî şima vîneme, şa beme. Allah razî bo. Teşekkür kena. Herê herê em keyna, Allay kena bê keyma, destê to her Beyaz giyime tanırlar seni yolcu sanırlar. Beklerler. Zaten bende talih yok, seni benden alırlar. Salına da, salına da gel. Mi çinay rê na kilame to rê va, na deyre mi çinay rê to rê va. Namê to çi bî? Namê to Beyaz a coka. Allah razî bo. Allah to wa jî razî bo. Yanî ma delalî, ma kam de qesey keme, Beyaz de qesey keme. Mi coka ra vake ke beyaz giyme tanırlar. To nas kenê, ti ke sipe kerd pay, to nas kenê, vanê ke na Beyaz a. Beyaz, se kena, wes a, rind a wa mi? Weşîya to, weşîya ganê to. Zewejîyayî ya ez vajî? Veyvika newî ya? Serrê no bîya veyve. Serrê o bîya veyve. Qeçê estê? Çin o. Hona çin a? Hama, hama, nêbo. Nêbo. Di hîrê ser nîya mêrdekê xo de bifetelîye, buye, bisime, tamam? Tamam. Qeçî onca benê. Qeçî onca benê. Mêrdekê to kotî yo? Eskerey de yo. Ey, eskerîye der o? Uuu, ti çand ser der a Beyaz? 18, newe 19 serrî ya. 18 serrî bîya veyv, newe 19 serrî ya. 19 serrî ya. Va, mêrdê to kî 20 serrî yo ya? 21 serrî yo. 21 serrî yo. Key yeno? Oro nişto acî, qayşo ra yeno. Ay. Çimê to ve roşt bo. Allah razî bo. Allah sima cera nêkero. Çi muradê sima esto bikero. Allah razî bo. Nika qelbê to nîya erzeno, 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 nîya Beyaz. Oy! Nika çêfê Beyaza mi hurênde ra. Xêr weşîye bîyero, xêr weşîye. Eve xêr bêro. Çiqa, çand roj maneno leyê to de? Nêzan, qay panc şeş rojî maneno. Înşallah, înşallah, înşallah. Ma ti leyê kam de vindena? Leyê kam de manena? Tîya de? E, tîya de. Vistewran xo het bena. Vistewran de xo het manena. A, wertê sima rind o? E. Zumîn ra hes kenê sima? E. Vistirîya xo ra hes kena? E, vistirîya ma rind a. To rê rind a? E. Sima merdemê juvînî yê an jî? Ma yabancî. E. Ti kamcî dewe ra wa? Doşnîg ra ya. Ti Doşnîge ra wa. Ma Doşnîge ra honde dest kowu selam. Ma Doşnîge de kî program viraste. Ma û pîyê to uca rê? E, ma pîyê mi uca ra yê. Ti kî selam vaze ma û pîyê xo rê. E, selam vana, hemrê kam pers keno. Çiman de ma ser, sarê ma ser. Doşnîge ra ti gurete arde etîya, veyva etîya dewe de kerdê sima? E, dewe de kerd. Altın xeylê de to? Çiqa bilezik kerd bojîyê to? Şeş tenê. Şeş heb bilezikî. Gosarey, kolye, set, met, her çî to rê guret ya. Allah şerefê yîna var kero Beyaz. Allah razî bo. Beyaza mi? Hadi. Mêrdekê xo rê vaze xêr weşîye bê. Ez êndî şêrî. Na kamera, na kamera. Xêr weşîye bê vaze. Xêr weşîye bê. Ay înşallah. Hadi, bimare weşîye de. Rind qaytê xo ke. Hadi, Allah sima juvîn resno. Waya Çiğdem. Vaze birayê. Qefelîya? Zaf qefelîyo, ez nêweş a, coka qefelîya. Zaf geçmiş ma vajî. Allah razî bo, Heq razî bo bira. Xêr bido. Heq razî bo qida. Wela ez kî xeylê qefelîya ewro. Ewro. Ama programê weş bî ya. Zaf rind vê, dewijî zaf rind vê. Heya. Dewijî Heq tey vo. Heq tey vo. Heqa xo ma rê helal kerê. Heya. Rind vê, zaf rind vê. Hadi, hadi, xatir. Xatir bo şîme. Ma some, tepîya yeme, tepîya eve weşenî, înşallah çewunê sima rê beme meyman. Hata. Kerem ke, kerem ke, kerem. Hata, hata o wext sima rind qaytê xo be. Wext qedîya, ma kî êndî şêrime. De hadi xatir be şima. Xatir be sima.